Ӕвӕдза, куыд амондджын вӕййы уыцы адӕймаг, йӕ зӕххыл цӕуынӕй ӕмӕ цӕрынӕй чи бафсӕды. Куыд амондджын вӕййы уыцы адӕймаг, цардӕй чи бафсӕды, ӕмӕ афтӕмӕй йе нусон бӕстӕм фӕстӕмӕ ӕнӕфӕкӕс-фӕкӕсгӕнгӕйӕ чи ацӕуы ӕнӕзӕрдӕхсайгӕйӕ. Бӕргӕ афтӕ куы уаид. Ӕмӕ Хуыцау адӕймагӕн цардамонд йӕ уды хъӕдмӕ гӕсгӕ куы дӕттид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, Гобозты Валерийӕ амондджындӕр а-зӕххыл ничи уыдаид. Уымӕн ӕмӕ уый уыдис зӕрдӕхӕлар, лӕггадгӕнӕг, ӕнӕхин, ӕмгӕрттӕуарзаг, йӕ мадӕлон ӕвзагыл, йӕ Ирыстоныл ӕнувыд адӕймаг. Ӕмӕ сӕйраджы сӕйраг та ӕнӕхин, ӕнӕхин адӕймаг. Фӕлӕ цы загъдӕуа? Кӕд, мыййаг, хъысмӕты карзӕй лидзӕн нӕй? Уый нӕ зоны нӕдӕр тӕригъӕд, нӕдӕр ӕмгъуыд. Уый афтӕ куы нӕ уаид, уӕд нын не хсӕнӕй ӕнафоны нӕ аскъӕфтаид Гобозты Валерийы дӕр. Фӕстаг хъуыды. Букуылты Мӕирбегӕн. Дӕу хъизӕмарӕй сау знӕгтӕ куы мардтой, дӕ былалгъыл Ирыстонӕн лӕууыд. Дӕ бархъомыс цӕттӕ мадзал нӕ ардтой, дӕ зӕрдӕйы ӕгъуыстаг уарзт тӕлфыд. Сӕ хӕмхудтыл ӕмбӕлдысты дӕ дзырдтӕ. Уыдысты уымӕй знӕгты ныхтӕ къуырд. Сӕ удты-иу нын ниудтой мӕстӕй сырдтӕ, ууцы дзырдтӕ, пиллон, уарзтӕй гуырд. Сӕ цӕсгӕмттыл сыгъдысты артау нозтӕ, ныккодтой сыл ды худинаджы гакк. Нӕ фӕхос кӕнынц уыцы низӕн хостӕй, йӕ мыхуырыл ӕрӕвӕрдта ӕгад. Нӕ ссардзысты никуы нцой лӕгмартӕ, сӕ фынтӕ дӕр сын сурдзӕнис дӕ хуыз. Ӕмӕ ӕнусмӕ, растдӕр цыма кардӕй, ӕнкъардзысты дӕ цӕстыты рӕхуыст. Фӕстаг хатт ма цъӕх арвмӕ ды скастӕ, фӕкастис дӕм дӕ зӕрдиа уый фаст. Нӕ дӕ федта фыдгулты раз уый састӕй, сӕрыстырӕй ӕмӕ дӕм джихӕй каст. Ӕрвӕрттывдау дӕ фӕстаг хъуыды дудгӕ цӕхӕртӕ калдта, у мӕнӕн фыд-зын. Кӕй гуырынц ахӕм чъизи, саухуыз удтӕ, рӕсугъд ӕмӕ ӕгъуыстаг арвы бын. Мне крайне тяжело говорить о Гобозеве Валерии Леонтьевиче, о друге с детства, о великолепном коллеге и, что самое главное, о талантливейшем человеке. Я очень сожалею, что при жизни Валера, как я его называл, не был оценен по достоинству. И тем не менее я не сомневаюсь, что его тонкая натура, его философское видение рано или поздно найдет своего читателя, почитателей, которые будут изучать и даже не одно, а много всяких диссертационных работ будут выполнены на его творчестве. Валерий Леонтьевич работал заведующим кафедрой журналистики. Он был на редкость пунктуальным, на редкость исполнительным и, что самое главное, на редкость порядочным человеком. Такие люди, вот к таким людям применительно сказать, что это человек стерильный. Настолько он был порядочным человеком. Я думаю, что все те студенты, которые обучались у него, навсегда запомнили его. И мне бы хотелось, чтобы они обязательно изучили его творчество, особенно ознакомились с его последней книгой, которая вышла, к великому сожалению, после смерти Валерия Леонтьевича. Эта книга, вот она перед вами, называется «Зӕрдӕйы цӕстыгтӕ», то есть слезы сердца. Даже само название книги говорит о том, насколько он был патриотичным человеком. Это он не о себе только, хотя я прямо скажу, что его личная жизнь была тоже достаточно трагична, не совсем сложилась, и все это, естественно, отразилось и на его творчестве. Поэтому название «Зӕрдӕйы цӕстыгтӕ» это вполне оправдывает его душевное состояние. Я специально сегодня попросил одного нашего студента, чтобы он прочитал одно из произведений, которое пронизано именно философской тонкостью, чуткостью, человечностью. Ныхас мӕйимӕ. Ӕнахуыр ӕрхуымӕй мын мӕй, Цӕмӕн байдзаг кӕныс мӕ зӕрдӕ? Фӕтӕхынц мӕ рухсдзаст изӕртӕ, Фӕлмахуырст тӕргайӕ мӕнӕй. Дӕумӕ ӕз фӕкӕсын зыдӕй, Дӕумӕ мын ыскъӕфынц мӕ сӕнттӕ, Цыма дыл ӕрцардысты зӕдтӕ, Мӕн судзынц сӕ уарзты зынгӕй. Ӕви кӕд мӕнау кӕй дӕ иунӕг, Нӕ мын дӕтты уый кӕд ӕнцой, Нырризы мӕ рӕстуд мӕлдзой. Дӕ сагъӕсыл атыхсы ниугӕ, Ӕмӕ йын ысвӕййы ӕхцон, Кӕй бады дывӕр масты сиукъыл. Есть очень много ученых, есть людей достойных, но талантливых людей не очень много, я вам прямо скажу. Можно изучить чье-то творчество, можно написать и докторскую, и так далее, и тому подобное. Но творчество Валерия Леонтьевича, оно является настоящим достоянием осетинского народа. И я не сомневаюсь, что со временем он будет одним из самых популярных и читаемых писателей Осетии. Валерий райгуырд Знауыры районы Гобозты хъӕуы. Йӕ ныййарджытӕ уыдысты ахуыргӕнджытӕ. Ӕмӕ кӕд сӕрӕгас нал сты, уӕддӕр сӕ сӕ кӕддӕры ахуыргӕнинӕгтӕ хорзӕн мысынц. Уыдон уыдысты ӕнӕхин, фӕллойуарзаг адӕймӕгтӕ. Ӕмӕ уыдоны фарнӕй хайджын фӕцис Валерик дӕр. Уыдоны миниуджытӕ рахаста. Ӕмӕ сын ӕцӕг фыртау фӕлӕггад кодта суанг сӕ амӕлӕты бонмӕ. Сӕ иунӕг ныфс уыдис йӕ дыууӕ хо Ляля ӕмӕ Азӕйӕн дӕр. Уарзта сӕ ӕгӕрон уарзтӕй. Валерик астӕуккаг ахуырад ӕнӕуи Зиулиты скъолайы ракодта, ахуыр кӕнынмӕ та бацыдис фондзаздзыдӕй. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ уый ӕрцыдис Хуссар Ирыстоны паддзахадон пединститутмӕ, ныры университетмӕ ӕмӕ бацыдис историон филологон факультетмӕ. Фӕлӕ йӕ мадӕлон ӕвзагмӕ йын ахӕм уарзондзинад уыдис, афтӕ йӕ уарзта, ӕмӕ ӕдзухдӕр кастис мадӕлон ӕвзагыл чингуытӕ. Ахуыр кодта ирон фысджыты цард ӕмӕ сфӕлдыстад, ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр ахуырмӕ куы кодта, студент куы уыдис, уӕд райдыдта ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын. Мӕ цӕсты раз лӕууы афтӕ и фӕстаг фембӕлд, фӕстаг хатт куы фембӕлдыстӕм. Гобозты Валери уыди поэт ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг. Ме сфӕлдыстадыл дзурджытӕ уыдзӕни, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, алы дӕсниады дӕр дӕсниады хицау алы адӕймаджы дӕр хъуамӕ бада адӕймаг нырма. Кӕимӕ цӕрӕн и, кӕимӕ дзурӕн и, кӕуыл куы фембӕла, ӕддӕн йӕ фембӕлд ӕхсызгон уа. Уыди тынг хӕларзӕрдӕ адӕймаг. Йӕ бон уыди ӕмӕ демӕ фӕныхас кодтаид иу ӕртӕ сахаты дӕр. Мӕ йӕ цард, йӕ цӕрӕнбонты ӕз никуы хъуыды кӕнын, мӕ искуы искӕй ӕвзӕр кой ракодта. Нӕуи йӕ ныхас кӕнынмӕ, мӕ бадынмӕ дӕр тынг не вдӕлди. Махмӕ куыста, фӕлӕ ам бадгӕ никуы кодта, цалдӕр раны куыста. Фӕлӕ уый тыххӕй йӕ куыстытӕ никуы ныууагъта, мӕ фӕсте мах никуы баззадыстӕм. Цыфӕнды йын ахӕсс кӕн. Журналы хъуыддаг афтӕ у, кӕм дзы редакци кӕнын хъӕуы, кӕм дзы кӕсын хъӕуы, кӕм тӕлмац кӕнын дӕр хъӕуы цыдӕртӕ. Цыфӕнды дӕр ӕм ӕвӕрдтон, уый афтӕ никуы загъта, нӕй мын рӕстӕг кӕнӕ мӕ не вдӕлы. Мӕ-иу ӕй рӕстӕгыл ӕрбахаста. Ахӕм адӕймаг уыди. Тынг кусаг уыди, иу сахатӕн дӕр, иу сахат дӕр мӕ иу аргъ код, рӕстӕгӕн афтӕ аргъ кодта мӕ ӕз никуы хъуыды кӕнын уый, мӕ йӕ ныхас дӕр уыди сфӕлдыстадон ныхас. Йӕ ныхас дӕр, демӕ ныхас кодта мӕ дыл ӕмбӕлди, уӕддӕр уыди сфӕлдыстадон, кӕмдӕр ӕй уыцы ныхасы сӕр хъуыди. Гобозты Валери Гобоз. Ацы хицаусконд адӕймагимӕ ӕз тынг рагӕй зонгӕ уыдтӕн. Уартӕ ма скъолайы куы ахуыр кодта, фӕстаг кълӕсты куы уыдис, гъеуӕдӕй фӕстӕмӕ. Цӕвиттон, гъеуӕд райдыдта фарастӕм, дӕсӕм къласы куы уыдис, уӕд ӕмдзӕвгӕтӕ фыссыныл фӕлварын. Ӕмӕ сӕ ӕппӕты фыццаг ӕрбахаста мӕнмӕ. Уӕд ӕз куыстон, мӕнӕ ерын кӕм кусын, фидиуӕджы редакцийы, поэзийы хайады литкусӕгӕй. Хостыхъоты Зинӕ та уыдис поэзийы хайады сӕргълӕууӕг. Мӕ сӕр бахаста, Зинӕ дӕр сӕ мӕнмӕ радта, бакӕс сӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ дӕ хъуыды зӕгъ, авторӕн дӕр ӕмӕ нӕй дӕр ын ныффысс дзуапп, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Арв бирӕ уарзта, тынг стъалытӕ, мӕй, хур, афтӕ арвы цъӕх, арвы тыгъдивдадзыг. Лейтмотивыл цӕуы афтӕ хӕуцы деталтӕ цӕуынц йе мдзӕвгӕты. Цыбыр ныхасӕй рӕстӕг бирӕ рацыдис, рацыдис, рацыдис мӕ цъусгай-цъусгай йӕ бынмӕ ӕрхизын кодтон арвӕй. Асинтӕй сӕвӕрдтон, ме рхизын кодтон, афтӕ зӕгъӕн ис. Фӕлӕ уӕддӕр кӕронмӕ йӕ къух нӕ систа, мӕстӕй загътон, фӕлӕ ма уымӕ афтӕ кӕсы хуыздӕр. Ӕмӕ йӕхи рагъгыл ныууагътон, йӕхи адылӕй ныууагътон. Валери зӕгъын, абонӕй фӕстӕмӕ дын ӕз никуал зӕгъдзынӕн, арвӕй дӕлӕмӕ ӕрхиз. Валери литературӕмӕ нӕ кастис йӕхицӕн дзы стыр пайда скӕна, ном скӕна, кад скӕна, уый цӕстӕй нӕ, фӕлӕ литературӕйӕн исты пайда ӕрхӕсса, исты ахъаз ын фӕуа, йӕ рӕзтыл иучысыл уӕддӕр бандава. Ӕмӕ йын уыцы хъуыддаг ӕнтысгӕ дӕр кодта. Валери цалдӕр азы фӕкуыста немӕ журнал «Фидиуӕджы». Ӕмӕ куысты дӕр царды куыд уыди хӕдӕфсӕрм, Йӕхицӕн хорздзинӕдтӕ кад никуы домдта ахӕм адӕймаг, ӕмӕ йемӕ кусын уыди тынг ӕнцон ӕмӕ ӕхцон. Валерий литературӕмӕ ӕрбацыдис, гӕнӕн ис зӕгъӕн, цӕттӕ поэтӕй. Йӕхицӕн равзӕрста поэзийы иууыл ахсджиагдӕр, иууыл вазыгджындӕр жанр. Мӕнмӕ гӕсгӕ чи у, ӕвӕццӕ хуыз. Сонеттӕ ӕмӕ триптихтӕ. Поэзи ӕнӕуидӕр ис ын йӕхи закъӕттӕ ӕмӕ уыцы закъӕттӕ карзӕй хъахъхъӕнинаг сты. Уӕлдайдӕр та сонеттӕ ӕмӕ триптихты цы закъӕттӕ ис, уыдон фидарӕй хъахъхъӕдгонд куы нӕ цӕуой, уӕд уыцы жанры адӕймаг ницы сарӕхсдзӕн, ницы бакусдзӕн. Ӕз поэт нӕ дӕн ӕмӕ йын дзы цас ӕнтысти, цас йӕ къухы ӕфтыди уыцы вазыгджын хабар бахъахъхъӕнын ӕмӕ дзы литературӕ йӕхи фӕд ныууадзын, уый фидарӕй мӕ бон зӕгъын нӕу. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ иууыл тынгдӕр уый цыдис, ӕмӕ йӕхи раппар-баппар нӕ кодта. Уыцы иу хуыз йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, йӕ зӕрдӕмӕ йӕ арф айста, ӕмӕ йыл гадзрахатӕй никуы рацыди. Алы хатт дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕндӕр хуызы ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр фыста, фӕлӕ сӕйраджыдӕр фыста сонеттӕ ӕмӕ триптихтӕ. Ноджыдӕр ма зӕгъон, йӕ къухы цас бафтыди уыцы вазыгджын формӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ дзы йӕхи фӕд ныууадзын, уый мӕнӕн зын зӕгъӕн у, аргъ ын скӕнын мӕ бон нӕу, фӕлӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ уый у, ӕмӕ йӕ цӕрӕнбонты уыцы жанрыл, уыцы хуызыл йӕ къух кӕй никуы систа, кӕй йыл никуы разылд хинӕй. Гобозты Валерийы тыххӕй ӕнӕзӕгъгӕ нӕй, уый ма кӕй уыдис шахмӕттӕй спорты дӕсны дӕр. Уый уыдис иунӕг адӕймаг, Хуссар Ирыстоны кӕстӕр фӕлтӕры шахмӕттыл чи ахуыр кодта. Уымӕн ӕмӕ шахмӕттӕй спорт уый нымадта ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл. Йӕхӕдӕг дӕр уыдоны цахъхъӕнӕй уый ерысты хайадиста Гуырдзыстоны ӕмӕ-иу кӕддӕриддӕр ӕрбацыдис стыр ӕнтыстытимӕ. Ссис шахмӕттӕй спорты стыр дӕсны. Фӕлӕ уӕддӕр Валерийӕн йӕ царды сӕйраг нысан уыд ирон аив дзырдӕн йӕ курдиаты тыххӕй лӕггад кӕнын. Уыцы нысанӕн уый бацыд кусынмӕ газет «Советон Ирыстонмӕ» ӕмӕ литературон сфӕлдыстадимӕ кодта йӕ журналистон архайд дӕр. Ам кусгӕ, Гобозты Валерийӕн ноджы тынгдӕр рабӕрӕг йӕ уды миниуджытӕй сӕ иу райгуырӕн бӕстӕмӕ йӕ уарзондзинад. Уый уыдис йӕ райгуырӕн зӕхх, йе мтуг адӕм уӕззау уавӕры куы ныххаудысты, хӕсты арт куы сцырын, уыцы бонты азты. Ирыстон. Ӕрлӕууыд ног аз, цинхъӕлӕба хъусын. Фӕйнӕрдыгӕй, кӕсы нӕм тарстӕй арв. Йӕ риуӕй ракетӕтӕ фӕсурынц рӕууон мигъты, сӕ рухсӕй тайы тар. Фӕлӕ мӕнӕн нӕу цинӕйдзаг мӕ зӕрдӕ. Фӕззыгон мигъовыл ӕртыхст ӕрхуым. Ӕрымысын фӕдисӕйдзаг изӕртӕ. Ысты нӕ сахары цырӕгътӕ хуыст. Кӕнынц ызнаджы сармадзантӕ богътӕ. Нӕ къуылдымтӕ мӕ быдыртӕ хъӕрзынц. Нӕ сахъ лӕппутӕ та ӕнӕмсӕр тохты сӕ райгуырӕны сӕрвӕлтау мӕлынц. Уӕд хурбон дӕр нӕ сӕрмӕ ауыгъд талынг. Цыма ӕхсӕвы нар раивы бон, ӕнхъӕлдтон афтӕ, мигъы аууон стъалы ӕмбӕхст фыртасӕй. Бакалдис нӕ бон, ӕмӕ салюттӕ ног азы куы нӕрынц, мӕ зӕрдӕ нӕ домӕн вӕййы зын. Нӕ хӕстонтӕн куы фӕсурой сӕ рӕуфын, сӕ ингӕнты куы райдайой хъӕрзын. Гобозты Валерийы сфӕлдыстады Мӕнмӕ гӕсгӕ, иуыл стырдӕр бынат ис ирон-гуырдзиаг хӕсты, цыдӕриддӕр нӕ фӕсивӕдӕй фӕхъуыди, уыдоныл кӕй фӕфыста. Мӕ ирон историйы уыцы рӕстӕджы историйы уыдонӕй иу дӕр нӕ кӕй нӕ ферох и, мӕ кӕй нӕ баззади, уый. Уыдон иуылдӕр сты Гобозты Валерийы стыр лӕггад. Алкӕуыл фыссын. Цыбыр у, даргъ у, уӕддӕр афтӕ ӕнхъӕлыс, уыдоныл фыссын тынг ӕнцон уыди. Алкӕй дӕр дзы райста йӕ зӕрдӕмӕ, алкӕй маст дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн иумиагӕй иуылдӕр нӕ маст уыдысты. Кӕйдӕр лӕппутӕ уыдысты, нӕхиуӕттӕ уыдысты, цӕгӕлӕттӕ уыдысты, иууылдӕр сыл ӕмхуызон маст кодта, фӕлӕ уый цӕмӕй искӕуыл ныффысса иу дыууӕ хъуыдат дӕр, уый тыххӕй йӕ хъуамӕ дӕ зӕрдӕ рацӕуой мӕ маст дӕр рацӕуа. Мӕ алкӕуыл дӕр афтӕ маст кодта, мӕ сӕ афтӕ фыста, мӕ алы алкӕй дӕр иу адӕймаджы дӕр дзы нӕ ферох кодта, мӕ дзы иу адӕймаг дӕр историйӕн ӕдде нӕ баззади. Уый тыххӕй йын ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы уымӕн аргъ кӕнын. Мӕн аргъгӕнджытӕ уыдзӕни, мах ахӕм адӕм стӕм. Цалынмӕ удыгас стӕм, уӕдмӕ кӕрӕдзийӕн рӕвдауӕн ныхас дӕр нӕ цӕст нӕ фӕуарзы. Стӕй уый фӕстӕ райдайӕм гӕрӕхтӕ кӕнын. Адӕймаг сӕ куыннӕ фехъусын байдайӕд. Мӕ Гобозты Валерийӕн дӕр нӕмӕнгӕй аргъгонд хъуамӕ ӕрцӕуа сфӕлдыстадӕн. Уый тынг лӕггадгӕнӕг уыди, тынг ӕфсӕрмдзӕстыг уыди, тынг ирон лӕппу уыди, мӕ йын цӕрын нӕ бантысти. Йӕ хъуыддӕгтӕ ӕрдӕгтыл баззадысты, мӕ уый тынг хъӕугӕ хъуыддаг у. Ӕз ӕй рох уынин райгуырӕн къуымы фӕтӕг. Уымӕн мӕ цыдӕриддӕр фыстой роджы дӕр мӕ уый фӕстӕ дӕр, уыдон иуылдӕр сты, Ирыстонӕн йӕ хуыздӕр фырттӕ чи уыдысты, йӕ хуыздӕр ӕрхойджытӕ чи уыдысты, йӕ иузӕрдион адӕм чи уыди, уыдоны фыстытӕ йын уыдысты иуылдӕр Валийӕн. Фӕлӕ йын иууыл диссагдӕр хабӕрттӕ та сты, мӕнӕ Ирын йӕхӕдӕг нӕхи дугы, нӕхи ног историйы цытӕ федта, уыцы хабӕрттӕ. Мӕнӕн мӕнӕ дӕхӕдӕг ӕй зоныс, дыккаг том цы чиныг ӕрысыдис, уым ис ӕрмӕджытӕ ӕрмӕстдӕр нӕ фыццаг азы январӕй майы онг. Мӕ уым ис Валийӕн мӕ чиныгы мидӕг 11 уацы. Уыцы 11 уацы нӕ, фӕлӕ уымӕн сты иу вӕччӕ 100 уацы дӕр хӕусы рӕстӕгы мидӕг. Фӕлӕ дзы ӕз систон иууыл тынгдӕр уыцы дугы цы хъуыдысты мӕ сӕлфыста хӕудон. Ӕмӕ Вале кӕм цӕры мӕ кӕм царди, уый алчидӕр зыдта, йӕ хӕдзары алыварс гуырдзы лӕууыдысты уӕд. Уыцы азты 809-йӕ фӕстӕмӕ иууылдӕр. Фӕлӕ уый ӕппындӕр ницӕмӕй фӕтарсти. Амарджыстӕ иу фыссӕг ма зӕгъӕд хӕусы дугы, хафтӕ бынаты мидӕг. Уый газетмӕ сырмӕджытӕ фӕфыста уыдон. Ӕмӕ уый йӕхицӕн стыр кад скодта Вале уыцы хъуыддагӕй. Ницы йын ракодтой гуырдзы дӕр. Фӕлӕ дзы иу йеддӕр момент дӕр нӕ уагъта. Иууылдӕр ын сты ахӕм фактический материалтӕ. Мӕ цыдӕриддӕр гуырдзы арӕзтой, куыддӕриддӕр сӕ уыдта, хофтӕ сӕ фыста. Мӕн хофтӕ уыдысты йӕ хабӕрттӕ дӕр. Ерын хӕусы йедтӕ ахӕмтӕ не сты. Нысамӕ афтӕ ма чи зӕгъа, сайгӕ кӕны кӕнӕ цыдӕр кӕны, фӕлӕ ӕрмӕст хӕусы фонджымӕй мидӕг цы ныффыста, мӕ уый фӕстӕ кӕуылты стыр ма цыппӕрӕм тъом, фӕнджӕм тъом, уыдон дӕр мӕхимӕ сты, бирӕ ӕрмӕджытӕ не сты. Фӕлӕ хом махӕн иууыл тыхджындӕр хъӕугӕ ӕрмӕджытӕ цы уыдысты хӕусы рӕстӕджы, хӕудон нын баззадысты, мӕ уыдон уыдысты Валерийы фӕрсы. Фӕстӕдӕр Валерийы снысан кодтой газет «Южная Осетия»-йы редакторӕй ӕмӕ дзы бакуыста цалдӕр азы. Стӕй кӕд газеты куыст ныууагъта, уӕддӕр журналистикӕйӕ дард нӕ ацыд. Кусынмӕ бацыд нӕ университеты журналистикӕйы факультетмӕ. Уникалон адӕймаг уыдис, бирӕвӕрсыг професситы хицау уыдис ӕмӕ йӕ професситӕй иу уыдис ахуыргӕнӕджы куыст. Уымӕ гӕсгӕ мах куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ мӕ разы лӕууыдис, кастис мын лекцитӕ ӕмӕ мӕ дыккаг мӕ зӕрдыл ӕй дыккаг хатт ахӕм хуызы бадардтон. Фӕстӕдӕр та къорд азы фӕстӕ систӕм коллегӕтӕ дӕр. Фӕлӕ сӕйраджыдӕр мӕн Гобозты Валери цымыдис кӕны куыд поэт, афтӕ. Уымӕн ӕмӕ уымӕн йӕ бон уыдис тынг ирд ӕмӕ оригиналон фӕлгӕнцтӕ аразын. Йӕ сфӕлдыстады тематикӕ уыдис бирӕкъабазджын, алыварсон, фыста цардыл ӕмӕ йӕ нысаныл, йӕ хорздзинӕдтӕ ӕмӕ хъӕндзинӕдтыл. Еныр поэтӕн миниуӕгджын куыд вӕййы, афтӕ Гобозты Валерийӕн дӕр хицон уыдис ӕгӕрон эмоционалондзинад. Йӕ зӕрдӕмӕ арф иста царды ӕппӕрццаг фӕзындтӕ. Не ӕмбӕрста, цӕмӕн хъуамӕ паддзахиуӕг кӕной зӕххыл фыдӕх, хӕрам, ӕнӕрастдзинад. Уыдӕттӕ ӕгӕр арф иста йӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ фӕстӕдӕр, хъыгагӕн, мах федтам, уый ӕркодта трагикон кӕронмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йе сфӕлдыстады тематикӕ канд ууыл нӕ банцадис, куыд ӕндӕр поэттӕ, афтӕ фыста Гобозты Валери уарзондзинады темӕйыл, ныййарджыты темӕйӕн ахсы йе сфӕлдыстады егъау бынат, поэт ӕмӕ йӕ нысаныл, поэзийыл. Йӕ иу ӕмдзӕвгӕйы гӕрыстӕмӕй афтӕ зӕгъы, зӕгъгӕ, мӕнӕн сӕйраг нӕу бирӕ тъомтӕ ныффыссын, сӕйраг ын у иу ӕмдзӕвгӕ ныффыссын, фӕлӕ уыцы ӕмдзӕвгӕ йӕ мидис ӕмӕ йӕ формӕйӕ хъуамӕ уа оригиналон. Хъуамӕ уым фыссӕг равдиса ӕппӕт йӕ хъуыдытӕ, йӕ сагъӕстӕ, йе нкъарӕнтӕ иуылдӕр. Уӕззау фыдӕвзарӕнӕн ссис 2000 азы августы хӕст дӕр. Валери уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ хӕдзармӕ нал ӕрбаздӕхт. Хӕстыл рахгӕдта йӕ хӕдзары дуӕрттӕ ӕмӕ уынджы баззад. Цард куы иу хионмӕ, куы та иннӕмӕ. Горӕты пырх хӕдзӕртты бынӕтты рӕзтысты ног хӕдзӕрттӕ, цалцӕг кодтой, тынг кӕмӕн нӕ разиан чындӕуыд, уыцы бӕстыхӕйтты дӕр. Фӕлӕ аразджытӕ фӕндаг нӕ ардтой Валерийы хӕдзармӕ, кӕд бирӕ фӕхъаст кодта, уӕддӕр. Фӕлӕ ӕрвылбон дӕр куыстмӕ йӕ рӕзты цыд ӕмӕ каст, куыд лӕууы хъӕдхъиутӕй, уымӕ. Йӕ бӕллиц уыди хӕдзары къӕсӕрӕй бахизын, йӕ цард ӕрбӕстон кӕнын, фӕлӕ йын нал бантыст. Замирӕн дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн, цыма уалӕ фӕсхох искуы ис мӕ ӕрцӕудзӕни мӕ та мӕм ӕрбауайдзӕнис. Йӕ къухы иу арӕх уыдис, афтӕмӕй ӕрбауадис йе рмӕджыты йеддӕм. Цӕттӕ лӕппу уыди, цыбыр дзырдӕй поэт дӕр хорз уыди, фӕлӕ иууыл диссаг та адӕймаг, куыд адӕймаг, афтӕ уыдис мӕ. Уыцы адӕймагдзинады тыххӕй ӕз ӕмдзӕвгӕ ныффыстон мӕнӕ номарӕн ӕмдзӕвгӕ ӕмӕ йӕ бакӕсдзынӕн. Валери, ногӕй та дӕ мысын, дӕ мӕлӕт разынд мӕн ӕгӕр зын, мӕ зӕрдӕйы цӕссыг нӕ сысы, бон цалдӕр фӕлтӕры ныккӕрзы. Мӕ телефоны хуылфы разынд дӕ номер, алхатт мыл ӕмбӕлы, мӕ цӕстӕй аппарын нӕ уарзы, кӕйфӕнды фесафӕн ӕмбӕлы. Куы фӕцӕйцӕуын ӕз йӕ фӕрсты дӕ сидзӕр хӕдзарӕн, мӕ зӕрдӕ уидагбынӕй ысриссы мӕстӕй, нырма дӕр уый лӕууы дӕ зӕрдӕй. Дзыназынц гом рудзгуытӕ, талынг, ысхицау хатӕнты ӕдзардӕн, кӕд исчи бавзӕрста танталы фыдзынтӕ, гъеуӕд а хӕдзары дӕр. Чиновниктӕй фӕкуырдтай, мерӕй, цӕмӕй дын баййӕфтаид цалцӕг, уӕддӕр кӕйдӕр къуындӕг фатерӕй дзӕнӕты рухсмӕ райстай балцӕг. Цы кӕнон, арвуарзаг Валери, уыдтӕ мӕ хӕлӕртты хуыздӕртӕй, кӕстӕр уӕвгӕ лӕууыдтӕ ме мриу, уыдтон дын риуарфмӕ дӕ зӕрдӕ, уыдтӕ ды къухыл тухгӕ, мисхал нӕ уыдис хиндзинад дӕ туджы, дӕ сагъӕсты рӕхысау чи схъал, хӕуцы фӕндтӕ райдзаст, хурджын. Бӕргӕ дӕхи рӕвдзытӕ кодтай нӕ Иры фидӕны хуындзаумӕ, фӕлӕ дӕ низ кӕрӕфӕй хордта, нӕ дӕм разынд хӕлар Хуыцау дӕр. Гобоз, дӕ хорзӕхӕй ныббар мын, нырмӕ кӕй не ссардтон дӕ рухс ном, ӕниу дӕ мыс цы зӕрдӕ дарын, йӕ хорзӕх уымӕн у ӕнусон. У меня просьба, три просьбы. Первое. Вот настоящее правительство пусть возьмут на себя и обязательно отремонтирует вот этот дом, чтобы в будущем там был музей, дом-музей Валерия Леонтьевича. Второе. У него помимо произведений, он был, вы и сами прекрасно знаете, еще и великолепным переводчиком. И мне, например, очень обидно, когда, пусть другие тоже получают, ради Бога, но один из лучших переводчиков, один из тех, который популяризировал русский язык в Осетии, не получил, допустим, Пушкинскую премию. Поэтому я прямо обращаюсь как гражданин, не как ректор университета, к Рособразованию, чтобы они рассмотрели творчество Валерия Леонтьевича и посмертно наградили. вот этим орденом, то есть орденом Пушкина. Тем более, что у него есть очень много переводов именно произведений Пушкина. И третье, то, что, о чем я уже говорил, мне бы очень хотелось, чтобы осетинское население, то есть осетины, мы заняли такую позицию, чтобы мы были на таком уровне, чтобы смогли оценить его творчество и по достоинству дали оценку, ну, его творчеству. Нырма дӕуӕн дӕ хъысмӕт у ӕбӕлвырд, Дыууӕ дихӕй дзыназгӕ лӕууыс. Дӕу сау тыхтӕ нӕма уадзынц ыстӕлфын, Нӕма у райдзаст, хурӕргом дӕ хуыз. Ӕрлӕууыд ног аз, Ир цы ӕсуа иуон, Хуыцау зӕгъӕд, ныр райдзаст уӕд йӕ уд. Куыд хӕлар, афтӕ тыхджын бирӕ уарзтон Звали. Мӕ чингуытӕй иуы раздзырды ахӕм ныхӕстыл фӕцис Вали мӕнӕн разныхас уыдта мӕ чиныгимӕ. Лӕмбынӕг чиныгкӕсӕг ӕрцӕудзӕн нӕ гуырысхо ахӕм хатдзӕгмӕ: фыссӕг хорз зоны цардмӕ, фыссы хорз цы зоны, ӕрмӕстдӕр ууыл. Мӕн афтӕ зӕгъын, Вале, ды дӕхӕдӕг раст ахӕм прозаик, публицист ӕмӕ поэт уыдтӕ. Мӕнӕн фӕстахатт цы стыр лӕвар бакодтай, ууыл та ныффыстай: курдиатджын ирон прозаик, мӕ зынаргъ Тедеты Валӕн зӕрдылдарынӕн автор. Мӕнӕ хӕви уыди, хӕви. Ӕз дӕр дын абон дӕ афӕдзы бонмӕ кӕнын мӕ чысыл зӕрдӕбын лӕвар авд ныхасы. Курдиатджын фыссӕг, мӕ зынаргъ Гобозты Валийӕн зӕрдылдарынӕн. Фенынмӕ мӕ дзӕбӕх хӕлар автор. Валери, ды а-зӕххыл дӕ цыбыр царды дзӕгъӕлы нӕ фӕцардтӕ. Хӕрзаудӕн кӕн дӕ уарзон адӕмыл. Ды афтӕ тынг кӕй уарзтай уыцы Ирыстоныл. Дӕхи удӕй фылдӕр кӕй уарзтай, уыцы мады зӕнӕгтӕ Ляля ӕмӕ Азӕл. Уыдон дӕ нӕ ферох кӕндзысты. Цӕудзысты кӕддӕриддӕр дӕ ингӕнмӕ. Ӕмӕ дын дӕ гомыг цыртимӕ зӕрдӕбын ныхӕстӕ кӕндзысты. Ӕмӕ дын дӕ уазал цыртдур сӕ хъарм цӕстыссыгтӕй ӕхсдзысты.